Miguel'e girelim. Aa, yine bir hem uzun ayak kala. Abbu, horon. Getir işte horon bulmayı durgaynısın. Hindin yalağı en izgi, en yardamsıl, yeni yerlere satınan bir. Nime bulgan o hine? İzgi, yardamsıl, onu hönüme tağı. Kit indi, şunu da bilmeyin mi? Anlandım. Hine sihırlağandar. Эй-эй-эй, шуғалайын башқа тәпәрештерге тамсыл оқшамағанын. Эй-эй, кейфің юқ, юдың хұттық, тәк-тәк-тәк-тәк. Несек кейфіңді көтәріге, ә? Әхә, аңланным. Хине қардаштарың мінен сұраштырға керек. Эй-эй, тап шулай. Ана, қаралы. Ақ сәскенің тұғыры ярдансылары еті тәпәрішті әйтім. Қалай көңілі яшайдар. Өздері бірден тұрыш металі олар. Көрдің мі? Хин әлі оларына қалсақ болырға керек. Е, қашыңды емір мі? Елмай енді? Елмайы білмеймін. Нишеп? Дешек ұлғанған мүрей? Нишеп менің күләхім. Юқ, шаяртам қына бітмен. Ер едіндәгі бүтті тәпәріштер хамақ, изге көңілі, алсақ, ярзамсы, тұрыш болуынды тілейім. Хұлқың нешіліп шулайдыр, шуны хаман білмейім. Мен де білмейім шул. Тәк-тәк-тәк, сімәкей, ойла. Несік ярзам етірге? Тәпәріштің кәйіфін несік хұн көтәрірге? Ойла, сімәкей, ойла. Білдім. 19-сы буат рәссәмі Виктор Гартмандың картинағында тәпәріш құрәтленген. Рәссәмдің картинағындағы тәпәрішті көріп, Мусоргский есімді композитор күй алған. Тап келі. Хит композитор Мусоргскийдің әсерінен. Әйе-е, тап шулай. Ең кәудәхіні рәссәм Виктор Гартман сәтләуі қатусы ағас ойын сығы деп құрәтлеген. Рәссәмдің көргенмәләге үрәтін қарап, композитор тұйғыларын күйге алған. Өәт шулай. Хинің күйін тамам. Хұшлашырға вақыт бірге. Тұқта, хұшлашырға шықма, бында қалам мен. Кейфіңді көтердің бет, өз дүнияңа қайтырға вақыт. Әсілмәді кім алып бара? Кәрік мәхәм кетім. Юқ, мен тігі тәпәріш тұрып қалай екен деп тұрам. Шуға нұғы етіп құтымызды. Ойынды ұсынға алдың мүней? Эй, баш таман бұталды енді. Қайда ұсын, қайда ойын екенін де аңламасын. Хәттер келештіріп ойнаны. Ұшандым қатты. Сімәкей, Мусоргский менен Гартман кімдер ол? 19-сы буаттың музыка әм хынлы сәңғат үлкеніндегі ең сағыу шәхістер. Олар хақында қыл қаламымды табам да хейлермін. Виктор Гартман 1834 елда Санкт-Петербургта туған. Атағы сығышы мінен француз бұла. Дәулет қызметінде әшілей. Ата сәхінен бек ерті айырламалай. 4 яшынан әсәхінен бір туған хүйліхе қарамағында өтау. Еднәхі архитектор болғас, малай бәләкейден түрлі чертеждар, хызмалар мінен танышы өте. Апағы оның Хынлы сәңғәт академияна оқырға орынлаштыра. Бек тұрышы болқы егет. Яш архитектор тарасын ойыштырылған түрлі конкурста да қатнаша. Ямағат библиотекаға проект өсін ол алтын медалға, әм қазына ақсағына сетілді практика өту өсін юлламаға лайық бұла. Рәссәмдің шул елдарда ижат етілген ең монументтар іштерінің біріхі ол Бүйік Новгород қалғанда орынлашқан. Әліге деклім хаққанып қалған тағы біріші ол Мәскәудәгі Мамонтовтың типографияға. Рус архитектурығына тұс үлішіндірген Рәссәмнің есімі театр, музыка сәнғатымен де бәйлі. Тап ұшы мәлден бі Виктор Гартмандың құрәттерін Бүйік рус композиторы Модест Петрович Мусоргскийдің әсерлерімен бірге қарайсақпын. Рәссәмді көргенмеге қарағандан соң композитор Мусоргский
Ун пьесанан тұрған сюита еді. Көргенмелегі картиналар деп аталау әсер. Әйдеген, көргенме бөліп сәйхатке сығайын. Тәбәріш. Рәссәм, шыршыға әлі тұрған ойын сұқты құрәтілеген. Ә композитор, құрәтті емлендіріп, тәбәріштің құлқын көрхәтірге тұрышқан. Әлбетті, ойын сұқты құлық-құлық, ұсал болып емленуі тәуді аптырата. Ә иқтиварлырақтың лаған, башқа күй бұл құрәтке тұра келмес ма. Мәскеевейдің тауық аяқлы үйі. Сәғат формағында ашыланген, пьесалаға ең тәуге аккордтар, Мәскеевейдің мәкірлі, яуыз екенін сағылдыра. Ә артабан күй көңілірек, етедірек аңғырай. Сақ мұрын түрткен сүвіштердің бейуі. Әйеген, тап шулай. Дүрісірәге Михаил Глинканың трильби балеті сүвіштенген костюм ескіздары. Мусорскидің пьесығында сүвіштер ұсынлап та бейіп кеті. Шулай арыслан. Картмандың құрәттәрі менен Мусоргскийдің сүйітігі айырылғығы. Олар мисалында живеписінен музыканың бір-біріне туған екенін испатланым шекілі. Құрәт менен күйді туған мүне? Әлбетте, бұл хақиқатты аңлар үсін мен тәжірибе өткердім. Дүрісірәге эксперимент. Шунан келіп сұқты ма? Унығын қарағас білірің. Тәжірибелі Қасим Дәулеткелдиев есіміндегі Хынлы сәнғат гимназияның яш рәссамдары қатынашты. Яш рәссамдарға Сүмәкейден сәлем! Сәлем, Сүмәкей! Сәлем! Бәй, нешіне бөрілдің? Аярдамсың қайда? Арыслан ма? Студияла қалды. Сүмәр көргәдмәхіне хүреттер барлай. Яш рәссамдар, бүгін мен бейік қыдықлы эксперимент өткерем. Эксперимент? Әйе, тап шулай. Білеуігесі, музыканы ештетіп күнә түгіл. Көрін таптыла Музыка тыңлап, хурет түшіріп қарайық. Кештік! Тәжірибесін, бүйік француз композиторы Сен-Санстың музыкал әсәрі құлай болыр мұғайын. Тыңлағыз! Челюне, тыңлағыз. Сәскәнін түшірілген болдым. Бұл көйді нескегіне қыңғырау тауыштары іштіліп қала. Шоға мен сәскә болыр деп ойлайым. Бұл атта қаты ойға батқан. Көйдіген несі кетіп көрдің, ә? Көзі тұңлағаз мен бұл башында орынышқан әкет қарай көзге келіп басты. Лилия, яйтәлі, әхінде Сен-Санс нендей хесті қылар ойатты? Сен-Санстың сихры көйін тұңлағаз Менің көз алдыма балағын бауылды отырған әсә көз алдыма келді. Сөнке онда бала илаған тауыштарылы меңе істілген хымақ болды. Әлия әкиетке иллюстрация ішілеген. Сен-Санстың кейін тыңлағас, меңе бұна ұшым әкиет көз алдыма келіп басты. Хылыу қыз ерлай-ерлай өзінің ұзын сәсін тарап ұлтырам. Оның ерлағанын келіпті ойыста тыңлай, әм атта келіп тыңлай.
ашылды. Күйді тағыла бір тыңлайық та, хүретке тұтынайық. Егіп, е, Тәжірибәсін бүйік француз композиторы Сен-Санстың «Хайуандар карнавалы» есімлі музыкаль әсәрін қолланабыз. Композитор аквариумда едісі балықтарды үретлеген. Ишіті әдімі? Балықтар қалай көңілі еді? Олар хилешелі хамақ. Хау сайпылған тауыштыла көріге бұла, шулай ма? Әйкенсе пьесала, композитор музыка аша ақыштың харакәтін, қанат қағышын, тулқындарды үретлеген. Әді шуны көрдегізмі? Мен бит бірінсі аққыш ішлерге тегейнімді, тек сюжетлі композиция ішлерге болдым. Өзімдің композициямды ала мен құш харакатларында қалдым. Бұл құратты мен сағы түстер мен әншіләнім. Сүнке шулы күйді тыңлағас, ұшы мені сағы түстер күдалдыма келі басты. Менінде құратында ла хау бар. Мұна бет қайы ашы шарлау ағаята. Сенсанстың күйін тыңлағас, мені шыңылыра болып қалды. Шуғала бұрына түшірдім. Ол мында олып тұра. Есім әкей, несік? Менің құратым күйге атап келемі? Ес кеткіз шәп келіп сыққан. Афарин аяз. Түс тәрмінен де ақты аш еткенің. Күйділе дұрыс көргенің. Композиторның неме әйтәге келенің. Аңап, құрат түшіру бек кеңіл түгел. Күйділе тұйырға керек, әм құрат түшіру керек. Мұнда мен атты түшірдім. Құда екі аққы шүйіліп бере. Дағыла ғудан егіріп сыққан мен мұнда балықта бар. Бұл тәжірәп мені бек ақшаны әм бір әй ақшаған күйіне қалап алып, менің тағам бір түжіп қарағы келі. Шулай еті, тәжірібә тамам. Хіздің бүйт тәгізгелі зұр рәхмет. Келесекте қайу ғарашылы, ұстақ ұлы рәсен дәрсіға сақырдан. Бүгінгі сімәрді екі сәнғаттың бүйік ұлдары айтқан хүддәрмен әнім қақлаған дүріс болыр меніңсе. Бүйік рус рәссәмі Илья Репин, музыкағық мен тұрмышты көз алдын ала келтір алмайым. Музыка кішілі фантазия, қанатлы хистер ұята деген. Әбүйік композитордар Лисминен Шуман, картиналар композитор әсәрін нығырақ аңларға ярдам ета деген. Уәт! Бігірек матурлар, ерлай-ерлай түшірділер мекен. Әлләсі, ұныхын ешрәсендер өттәрі гіне білі. Әбіздің іш, құреттерді қара бағалау. Сенсанстың аққышын ақшаған. Ұсынлапта, тек бұл аққыш сенсанстықы түген, әйшін ба егіті Артур Яхиндықы. Тәк-тәк-тәк-тәк, бұл аппликация қал елінен үшленген. Еге-ге, тап шулай. Ешрәсемге тілек шул. Елін мінен хақ әшетірге керек. Сетке тамды мы, тазартып алырмын тиме. Ана бит, еліндің іздәрі қатырғалы қара тап хамақ тұра. Саңғысы бүсәй. Халқын батик техникаһында эшләнгән. Әбиәлелдән 9 яшлык Диана Йоханшинаның эше. Туқымалағы һүрәттең композицияһы бик кызыклы. Кышкы урманда йөрүсе саңгысы бесе һүрәтләнгән унда. Диана төстәр менән дә бик оҫташ иткән. Зәңгәр төстең төрле сағылышын тапкан ул. Диананың төсһеҙ резерв ҡулланып эшләнгән батигы миңә оҡшаны. Әкиәт өйөнә оҡшаған. Кышкы һүрәт булғанға шулай күренә ул. Был гуаш һүрәттең хужаһы Асқындан Миләүшә Халикова. Яш рәссамға 10 яш. Гуашты ҡатлап-ҡатлап буяу мөмкинселеген ҡулланып, йәтеш кенә һүрәт эшләгән Миләүшә. Төҫтәр ҙә бик дөрөҫ һайланған.
Кышқа ғына хас бояудар қолланып ішленген хүрек, миңе құшаны. Аппликация. Иленген ендән ішленген. Күгәрсенден Алғыл Әмірованың іші. Еш рәссәм, ақ хам қара енді уақ қына етіп кесіп, қатырға ғайавыштырген. Хүз дүк, аппликация бейк үдін сәліклі. Хайырдың башын ішлегенде лі, қатырға қолланға іші үлі матур аппликация келіп сығырыны мұғайын. График хүрет, түслі ақ бұрмынан ішленген. Мәсітлінен Айгүзәл Сәбит Ярованың рәсімі. Еш рәссәм, әкиетке иллюстрация ішлеген мегенсе. Тәк-тәк-тәк-тәк, бұл бүсейлер нинде есерден хұл? Эй, ние бұш ғатам әлі? Айгүзәлді бұрыс жатам, хұр орымын әлі. Сағу түстәрді ішленген бұл рәссім, ет ішкіне келіп сыққан. Еңсі қысым әкей, мене салғысы бәсе ұқшаны. Күнден кен зерекленің әңей? Еңіл сені дүрс етіп білдәрінің. Шулай етіп, бүгінгі сімәрдің еңіл сіхі, әвиелілден 9 яшлік Диана Йоханшина. Құтлаймын, сімәрге тағыла хүрәт ебер. Еш рәссендер, сімәрге сағы хүрәттергін әді.